Date namhlanje yi-14th of December 2024. Yi-family meeting ekhaya eQunu. Akho nto itheni, akho nto ingakanani, akho nto i-serious. Yi-family meeting nje yokuba sigqibelene kudala. I'm hoping that nizayi-enjoya. Enkosi. Ngeze zam uThixo uthande kakhulu. Hayi bhuti. Ewe, hayi kwenzekile kwenzeka. Hayi bhuti kuninzi okwenzekile, kuninzi kakhulu. Anothula inyama. Uba isefrijini ndawuphumla isophela mna. Uba kuthiwa ikhona. Ndixole futhi intliziyo yam ibe buhlungu. Ibe buhlungu. Okay, inyama ngoku. Back on the job. Kuthiwa nayibona ku-YouTube mom. Anizuyibona nini. Ongena YouTube. Abazali ndibizele abazali, umama notata, abazali ndibizele. Ngibizele abazali bam, ngibizele abazali bam, ndibizele abazali bam, ngibizele abazali bam, ndibizele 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 abazali bam. Ndicinga umama ngemini esinjena, ndicinga umomo ngemini esinjena, ndicinga utata ngemini esinjena, ndicinga utata wam ngemini esinjena, hayibo. Yeha! Enkosi mfunze mkhondo yamahlwane! Imazi ezibhonxileyo! Amanini amabili amade okucacisa amaphesheya nakunotshola kwenciba! Ibizelani iinkunzi! Iinkunzi ezimnkondo ezasebenza kwakhupha umqolo! Siqamagushile kwintlonto neziqukume zazalathina! Yeha! Yebo, ndibizele abazali bam, ndibizele, hayibo. Yebo, ndibizele abazali bam, ndibizele. Umama notata vele kuthi manilile, vele kuthi manikhale xa bengekho. Umama notata vele kuthi manilile, vele kuthi manikhale xa bengekho. Ndiyathanda abazali bam, bizele umama notata, ndiyanithanda abazali bam, ndibizele umama notata, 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 abazali bami, umama notata, ndibizele. Ndiqeqeshe ngabazali bam, ndikhulisile ngabazali bam, ndifundisile ngabazali bam, ndithandiwe ngabazali bam, ndiqeqeshe ngabazali bam, ndikhulisiwe ngabazali bam, ndifundisiwe ngabazali bam, ndithandiwe ngabazali bam, ndibize abazali bam, ndibize abazali. Oyisemkhulu. Ndibize abazali bam, ndibize abazali bam, ndibize abazali bam, ndibize abazali bam, ndibize. Yebo, ndibizele abazali bam, ndibizele, hayibo. Yebo, ndibizele abazali bam, ndibizele. Ndibizele abazali bam, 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 ndibizele abazali bam. Ndibizele abazali, umama notata, abazali. Ndibizele ndibizele nabazali bam, umama notata abazali bam, ndibizele. Ngibizele abazali bam, ngibizele abazali bam, ndibizele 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 abazali bam. Ndicinga umama ngemini esinjena, ndicinga umomo ngemini esinjena, ndicinga utata ngemini esinjena, ndicinga utata wam ngemini esinjena. Hayibo! Yeha! Enkosi mfunze mkhondo yamafane imazi ezigqonqileyo amanini amabili amade okucengisa amapheshana kunotshala kwenciba ibizelani inkunzi, iinkunzi ezimnkondo ezasebenza kwakhuba umqolo siqamagushile kwintlonto nenkukume sazalathina. Yeha! Yebo, ndibizele abazali bam, ndibizele. Hayibo! Yebo, ndibizele abazali bam, ndibizele. Umama notata vele kuthi mandilile, vele kuthi mandikhale xa bengekho. Umama notata vele kuthi mandilile, vele kuthi mandikhale xa bengekho. Ndiyathanda abazali bam, bizele umama notata, ndiyamthanda abazali bam, ndibizele umama notata, ndibizele umama notata, mbizele umama notata, ndibizele umama notata, mbizele umama notata, abazali bami, umama notata, ndibizele. Ndiqeqeshe ngabazali bam, ndikhulisiwe ngabazali bam, ndifundisiwe ngabazali bam, ndithandiwe ngabazali bam, ndiqeqeshe ngabazali bam, ndikhulisiwe ngabazali bam, ndifundisiwe ngabazali bam, ndithandiwe ngabazali bam, ndibize abazali bam, ndibize abazali bam. Ndibize abazali bam, ndibize abazali bam, ndibize. Kaloku ezinye izinto sinayazi uba kaloku singamakholwa, zisuku zonke singene entweni, sisenze yonke into singaqalanga kuthandazweni abadala. So ke siyacela icingo sithandaze. Asivulele kuYesu ngokuba wasifela, wasenzela izilele yokusifela kwakhe. Nakuba Lord, you are my guiding light. Through the day and through the night. Ngoku ke andithi ke ngoku kulo nyaka siyatsala. Nizavuya xa sibakhupha thina bethu. Ha-a, ha-a. Hayi kaloku bhuti, hayi sawuyicinga leyo. Ndiyiqondile. Khoyo imemba yakwantombi, imemba yethu ngoku, ewe, uStu. What do you see? Uluba. Lubanzi uthe Julile. Yes. Ndazisa omnye wabantakwethu umakoti ofikayo. Yes. Mlibele la, yes. Ngulumisi. UMaduna. Oh. Today, 25th of December 2024. It's a Christmas day emalanga. Ndiyadrayiva ndibheke eXhorha. Ndigqibela upheka endlini, uphekela abantwana nomyenam, then I'm driving to eXhorha. Kunebrayi ekhoyo. So yeah, ndiya khona wethu, even though sekulate, but ndiye ndithande uyofika ekhaya. So I'm on the way to eXhorha ke. Yeah. Tomorrow. I'ma see money, e dey call my name. Hustle dey pay, no be play this game. Wetin I go do, chop life today. Cash dey flow, no delay, no delay. Money, oh money, e sweet my belle. E dey shine, e dey jingle like belle. Money, oh money, make I spray. Every day, na my payday, payday. Ha. Work no go tire me, I dey grind. Mala bhuti. Blessings dey follow, money no go hide. From Lagos to PA, she dey show. Anywhere I go, na money I know. Money, oh money, e sweet my belle. E dey shine, e dey jingle like belle. Money, oh money, make I spray. Every day, na my payday, payday. Ah, ah, ah. See me now. Big dreams, I dey cash out. No dull, I dey flex life. Na enjoyment be my right. Money, oh money, sweet my belle. Oh, bhuti. E dey shine, e dey jingle like belle. Money, oh money, make I spray. Every day, na my payday, payday. Yesu sibulela wena, Yesu sibulela wena, Yesu okuvuka kwakho sibulela wena, Yesu sibulela. are my guiding light. Through the day and through the night. In your arms I find my peace. Your love for me will never cease. Hallelujah, praise your name. Forever faithful, still the same. Hallelujah, God above. Today is the 4th of January 2025. Ngumgidi womntana webrother yam eXhorha. Yes, ngumgidi wenkonzo. Please enjoy. Thanks. Lord, you are my God. Neyeza likagqirha linemigaqo yalo, linemimiselo yalo. Uba ulisebenzisi ngendlela efanelekileyo, uzawudefaulta nalapha ke endleleni yobuKristu ikhona i-defaultion. Hayi, andikho lapho qha, ndinento yokuthetha ngenkosiso. Amen. Siyanamkela nazi iinkokheli zethu, uthi utata omncinci nodade wabawo, masinamkele sikhululeke. Malibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Batsho nabantakwethu, bathi masinamkele kweli khaya. Anizanga njengokuphambukela, niyaziwa. Bayayazi otata omncinci uba sakhululwa ngutata esaphila, sasoluke njengoba kusoluka. Hayi, xa ujongela ingqondo ayikho. Haleluya. Basigoba singabafana, adalwanga bethuna lilizwi. Ningathi hayi badaliwe, badaliwe khona loo nto ukuthi umntu udaliwe. Yho, ndingatyi ixesha. Molweni. Anditsho nje, andenzi nje station, andehli kule ndaba le. Oh man. Noba ungazama undothula, ndehli ngoba kuyaphileka apha kule ndaba. Hlala unengqondo, ngqondo yayizolo kuwe iseyayizolo. Kuthiwa ke ngenxa yaloo nto abazalwana. Amen. Ndibulisa ootata, ndibulisa oomama, ndibulisa i-youth ne-Sunday school egameni likaYesu Kristu. Igama lam ndinguThandokazi Viti. Ii-siblings zam, including ubhuti Madodomzi noSonge, bandithengisa. NdanguMrs Ntsungu. UNoluthando ke undilontshile. Amen. Because uyayazi xa ekhona ndingena phaa phantsi kwezaa lokhwe zakhe. Siyakwamkela, siyavuya ubuye uphila. Abantu abanintsi babuye, ababuyanga, abantu abanintsi especially kulaa ndawo ndihlala kuyo khange babuye. Andinanto ingakanani endizayithetha. Khange ndipreparishe nespeech, bendibanda untlokothisa uDabs phaa ezantsi kwam, but uMandlovu akafuni. Ndizawuthetha amazwi ambalwa kuwe athi ulwaluko, it's a bridge to manhood. Then yintoni i-manhood? I-manhood kukuzimela ngoThixo. Ndiyavuya ke i-foundation yakho is-solid, because i-foundation yakho ndiyayazi, ndingayiconfirma naphi na, inoThixo. Oobhuti bayakhile i-foundation, or siyakhile i-foundation for you uba uzi-associate noThixo. Udonga lolwakho ke mntanam, uze udonga lakho xa ulakha still uze ulidibanise noThixo. I-manhood, it's about i-respect. Definitely ndiyayazi i-respect yinto nayo mntanam. Bonke abantwana bam ndiyazidla ngabo, banembeko. Umntu othi abanambeko azozabaxela apha kum. Abantwana bam banembeko. It's about i-respect, it's about uqiqa before wenze, ucinge. Ziyasetyenzelwa mntanam. Ndinento endiyithandayo ke apha koobhuti, apha ekhaya asitefisi. Ubutyebi okanye i-wealthy, mntu ngamnye azakhela. Hallelujah. As much as uba uyindoda, awuyondoda kubhuti nosisi, awuyondoda kuthi. Uzufane nedongwe ke ndoda. Idongwe xa ulidibanisa nolitye, ulibetha phaa ukuze uzukwazi ukhupha inkomo eyomeleleyo. Ndakhula ndisolusa, khulela apha efameni, solusa. Ukuze ukwazi ukhupha inkomo eyomeleleyo kufuneka udongwe lakho lidibane nelitye ukuze loo nkomo ingaqhekeki. Ukuze ke wena kubomi bakho uzukwazi ububuilda ilitye mntanam, ayibobugintsa. Uzawufunda apha kuthi, sizakhele ke thina, asinanto, but uyasibona as much as basifika apha ekhayeni siyaziwa ngedrama. Mna noNoluthando drama sinayo. Idrama yakho uzuzakhele, ungabulala abantwana babantu, ungadlwenguli mntanam. Siyakuthanda. Nantoni odibana nayo phaa ezizweni uzuyazi uba sikhona. Xa ungakwazi ufikelela koobhuti, that is kootata bakho, sikhona. Indoda ayonto ihamba isoyama, awuhambi ukekelisa ikepusi, uhamba uphantsi ukhuthuza abantu. Indoda ayonto ithwalayo, ayithwali mntanam. Indoda yoyama ngoThixo. Ndiye ndithi xa ndithetha ebantwini ndithi umntu makathathe le nto, ayinabungozi. Yeyona nto mntanam lena engenabungozi. Nathi sikhulela kule nto, ndikhuliswa liqabakazi lakwaStofile. Lindikhulisela phantsi koYesu. Umama watsho kum wathi ubutyebi bulapha. Jesus. Uzubeyazi ke mntanam, ubutyebi bakho bulapha. Kwizinto zonke ozinikwayo kwizizwe. Ndikubona mna usitya ibreakfast eAustralia. Isapha uyoyitya eDubai. Ndifuna uba negugu ngawe, ndiyazi uba umntanam useflayithini. Xa kubuza uba hayibo uphi undoda, ndithi hayi useflayithini, andimazi uba useflayithini. Jesus. I want that. Don't kill people. Don't you ever dare kill. Ngabuntlongontlongo. Into yonke ohamba kuyo neengxaki odibana nazo, zungazixhumi. Sikhona, uzuthathe le nto mntanam, ayinabungozi. Enkosi. Ndizele, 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 ndizele mna. Ungendizele, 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 ungendizele. Lezilo ngoku mntakwethu, naso ndikholwa kuqala ngoba uvele ngoku awagqibe onke la besendizowathetha. Hayi, uwabethe onke, uwabethe onke. Kodwa ke mandiqale ndibulise iinkokheli zonke zebandla endizibonayo apha. Jesus. Iwilo ndiyayibona apha. Amen. Abona ndabagqibela kudala. Ndiyakubulisa abazali bam. Ndiyakubulisa abazali bam ngegama lenkosi. Ndisathi uThixo usemhle kweli khaya. Usaphila. Imfundiso yenu isekhona kweli khaya. Isaphila. Imfundiso yenkokheli utata umongameli isaphila kweli khaya. Molweni ngegama lenkosi. Size ngumntana elikhaya ke nathi. Ndizoba nendwendwe nami namhlanje. Amen. Andifuna umnyala njengomntakwethu. Ndifuna ugadlela. Ndifuna ugadlela kuye. Ayive naye le nto uba ubudoda obu bunjani. Ngoba ke kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili abayihambileyo. Mntakwethu, uthathe i-decision eqinileyo nenzima, kodwa ke sonke singamadoda kunyanzelekile kuba sidlule kuyo, ayikho enye. Ndizama ukuthi ke ngokuwe zoba etshilo umntakwethu uba i-decision ozenzayo ngoku uzenza ngoku njengendoda. Ukwakha ikhaya ke ndoda, into yokuqala xa uyindoda ucinga ngekhaya, kuphilisa abazali, into oyityayo ingasityiwe nasekhaya. Molweni bazalwane. Amen. Molweni baKristu. Amen. Ndiyakomeleza ke mntakwethu, ndiyakomeleza. Le ndlela uyithathileyo ayilulanga. Le nto ubuyifundiswa apha ezantsi kungona izawuphila ngoku, ibingumfuziselo wale ndlela uzoyihamba. Obubuhlungu nobunzima ubu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bandla Jesu. Bandla Jesu. Walamba Sathane. Safumana into. Yeah. Yazi xa ufumene into kusuke kunyuke into. Yeah. Uvela uxaka ukuthi usuka phi noKristu. Undawoni. Anilahlekanga into endizawuthetha ngazo, ndizawuthetha noSiphumzi. Ndizothetha ngoDilash. Ndiyalibona leli gama. Lo mntu lona uyathanda. Unamagama ngamagama. Yes. Undihlekisa ekhula abangcwele. Ubhuti uneveni. Uzohlala imini yonke kulaa veni mntanam. Ngoba efuna uhlala emotweni. Yeah. Namhlanje mntanam sothi ukhulile. Ungumntu, uyindoda emadodeni. EnoKristu. Sizokunika uKristu indlalifa. Yes. Ngeyakho bangcwele. Amen. Andinawo namazwi ngoba sekuthethwa kakhulu nangenxa yexesha. Uhle Siphumze sibulela uThixo ebehambile waphinda wabuya naye umntwana. Sizothi enkosi bangcwele. Sizothi sibuleliseni apha kwaNdlovu ngobuhlobo ungaka esibenzelwe nguKristu Yesu. Amen. Amen. Sakotata bethu ngegameni likaYesu. Amen. Sibulisa abefundisi bonke makabongwe. Amen bangcwele. Amen. Hallelujah. Ingqondo iye izixelele kayibhankwentente bayisesingcwabeni. Amen. Anokuthi ke amalano ndichaza amagqabantshintshi akhe. Abantu mababe kule nto basesemgidini. Amen. Uthethiwe ke ndithunywa nje mna ngobhuti. Amen. Ngomncinci phaa kuMadzana kubantwana bakhe. Amen. Sibonga uYesu owalenga iKalvari. Wagqiba yonke into. Amen. Sebethile abantakwethu banakhondisotayo. Amen. Amazwi nje endicinga uba ubhuti bezawatsho. Ndizawatsho aba bantakwethu, aba kubantwana bakaBhuti. Uba abantwana bobhuti, uba apha kwaNdlovu ngafaka omnye uThixo. Noba lihlobo luni loThixo. Ze nazi uba nizombele nazingcwaba intloko, najongisa imilenze yenu phezulu. Uba apha ekhaya ningaze nifake omnye uThixo, nahlobo luni nalo Thixo. Amen. Samkhonza uThixo walapha ekhaya ngulo ukhonzwayo. Ndiqinisekile uba ubhuti wathi mandizothetha ebezatsho loo mazwi, mna ndanele ngalani watshiloyo. Inkosi oxolo ibe nani bangcwele. Amen. Andizuba sathetha xesha lide bazalwane, ndibulisa. Siyayibuyisela ke ngoku kumlungiseleli webandla. Siyabulela silikhaya ngelithutyana asinike lona. Kodwa ke Siphumzi, asoze mntanam singakukhumbuzi into yobana apha ekhaya sithanda imali, sithanda uYesu nemali. Apha ekhaya sithanda uYesu nemali, Ndlovu. Mali apha ekhaya siyixabisile, kodwa ke sixabisa uYesu ngaphambi ngaphambili. Kodwa ke imali, umntu engenamali uba nothuku. And imali iyasetyenzwa. Sebenza ke ndoda, iveze Dlamini ayibone, ibeke ayibone. Nantsi imali sayibeka apha ezinya apha ecaleni kwakhe, uze uyiqokelele uyibeke phaa etafileni. Uyosebenza, uyofunda, uyogqiba ufunda usebenze, uze nemali ekhaya ndoda, uze nemali ekhaya, uze nemali ekhaya. Nkosi, haleluya.